Ah, sha, intsi inu ntsi ya kiislamu. Ah, asa. Je? Uislamu sharia rangu. Arabie Saoudite wao. Rezulia wao pia, rakwatsi harumwa uislamu. Ah bon? Haya kina nguna. Ah, yo ngodjo fungwa iyo, surtout kabili Saudi Arabia wambe uka tsi ntsi ya kiislamu. Ah, hakika. Ah, uhanduza mtrume. Ah, badi, sawa, mtrume haka mruma sharia. No wao kwatsu ruma sharia. Na uislamu. Isha nda uislamu sharia rangu. Uka kuna udjo ura Mngu na mtrume, ke sharia shahe. Kandzo ureze ndrongo. Mimi zalelo zawo izo zo zinidépasse. Zalelo zawo izo. Oh. Ah, zo zinidépasse izo. Hayi. Hayi. Ukabili ye Saudi Arabia wambe. Hakika Mngu na mtrume. Ha? Tsena tswambiazo. Ha? Pvala rangu wakati wazibeha. Ewe tsi ndo wazirenga pvanu? Tsizirenge. Uzirenge? Nge pvala wazibeha ka zila zungusa. Ila nde itrendwa shendao harimwa ardhi ya uislamu. Kamili. Hauka uislamu. Nge misi. Uislamu ngandzo sharia rangu. Ika karitsi harimwa sharia sha Mngu na mtrume. Pvala ra karitsu amini Mngu. Pvala ra swala ratumu karitsu nda thawabu. Ra swala, re swala, retumu, karitsina hata thawabu riundrao. Hata. Hapvo yaka karitsu rumia sharia sha kiislamu. Hakika Mngu na mtrume. Izo nde zarifungwa harimwa ardhi yatru yinu. Hata tsa izo mnamba uka, e Saudia ne Arabie Saoudite, kwatsu shirumia. Apvo ngwao sawa nasi. Ye wa ngwao sawa nasi. Ngwao sawa nasi. Ye, sha wala ngwarumiao e sharia shahe Kur'ani. Ah, ah. Ewa. E sharia shahe Kur'ani sha ndisa uislamu rangu. Uislamu randzi. Nge pvanu ngontsi ukana e Komori inu tsi ntsi ya kiislamu. Ah, ah. Ngasina lo dzina. Sha karitsina itrendwa sha uislamu. Ngasina lo dzina. Sha karitsina itrendwa sha kiislamu. Hakika. Hauka ngodjo ka pvanu. Hata e Ramadhani ya juzi yaheze ntsumo. Kapvatsi. Ha? Haina président ariruma pvanu. Ngamwambio nizo. Ke sharia sha Mngu na mtrume. Apvo nge harimwa udhuluma. Tsi zamba Azali ola. Kengweni. Tsimwamba kika kutsubale sharia sha masiwanu. Démissionner utsawe. Handharau. Haudharau. Handharau hadja heze mshahara hahe bahi. Ha? Apvo nge apvo. Apvo katsi harimwa uislamu. Kapvatsi président arirume masiwanu, eka tsi aliswali yendo tsa ya bale sharia sha uislamu pvanu. Mwamuwa ya hapva. Ha, sha haka utowa, haka utowa, haka amba haka utowa wandru wa misirini, ha, watsire uradi. Awa, ehe. Ehe. Uradi ngandzo mndru wa kweli. Ha? Uradi ngandzo ndrongo za kweli, za uaminifu, wa uislamu, wa ura Mngu na mtrume. Wandru weswali wabaye misihiri. Ha? Wandru weswali wabaye misihiri. Ne balwa wetsonda isharia sha Mngu na mtrume. Na ibalwa tsena hata, ze biro zina mwandzo zibalwa. Sha nda pvo ntso pvunda wanu. Ewa, ewa, ribaye ze biro zinu. Ah, hakika Mngu na mtrume. Ewa. Biro harimwa ntsi ya uislamu, ntso enda isharia sha uislamu. Ne balwa. Wa Komori dingo ibari lemewa. Ye wari, nge misihiri rifanye. Apvo ngedjo kubalwa, apvo taze, ze biro mwishiliane, nge ribuwe rike harimwa misihiri. Harimwa misihiri. Iyo nde zatrende harimwa. Iyo nde zatrende harimwa ye. Uislamu. Bwana inu bwana ya haho ya lelo, hau inu bwana wayiwania wakati mwindji. Inu mi tsirantsi président, ini président, ulo pvanu, mi tsirantsi udja pvanu motro bilianizo. Apvo nge pvala nyuzo ino kazo tsi hindru. Sha ndo wadjali hatru. Ewa. Nge ya Ahmed Abdallah wakati wa ma mercenaires. Iya. We wahukabile ma mercenaires pvanu? Ishiya. Ahmed Abdallah hanifungu. Ahmed Abdallah hakufungu? Hanifungu ntsu shenda o prison iho. Hauka tsi mwamba uka sharia, tsina ukubali sharia, eka tsi shinda Ahmed Abdallah haka haufungu? Ehe. Mpaka nde sharia sha Mngu na mtrume. Wanifungu wapvote sharia shao sho rangu, nge wanifunguwa. Sababu ndja kubali. Mi tsi kubali. Ye ukabiliana mbapvi ndawo ne ma mercenaires? Benzi. Ndo jeshi la hanyu tsi kamini lo pvanu. Tsi wamba uka nyi ndo ajali hatru. Eka kamtsu shindana isharia sha ye masiwa yanu, na muhentsi za rumu izo mtsawo. Tsi wamba zo yapvo. Wambia zo pvanu. Pvanu mwavuli unu. Ha? Ndo mwavuli unu. Unu mkongodjo. Unu, ha? Ani, unu mkongodjo narude pvahunu yo, yo kedo laha. Yewa. Mi tsila wemba mwavuli. Tsila wemba mwavuli. He, pvanu pvali zanda ubikwezi. Watu tsinkudi ya shili. Tsinkudi ya washili. He, le dzina la mze wahangu le dzina? Mi ndo Ahmad Adjaye. Ahmad Adjaye. Sha Ali Swalihi Adjani kaze kumbusha mbwao Mao. Mao. Monsieur Mao. Wangu tsimuzise fasiri ha. Hanambia yo wangu tsikubali. Hambia, ya hambia uke fasiri ya Mao indi. Ewa. Ukana ndrongo, kana katwandza, kandza udhulumu harimwa entsi yaha. Kandza dhulma harimwa entsi yaha. Ihandza maesha mema harimwa entsi yaha. Iyo ndo pvanu kamkubalia. Enge tsi ya raya. Mna ramesha ajo fanya mkataba ni mashinwa wa. Wakandja jo kubali. Marahaba. Ehe, ele kalima la mwiso wadjo andza wambiye wa Komori walo hundani no walo pvondze indi. Le kalima ndo tsoka mwandzo, ari aminiliana, ukasi maisilamu, ngarendo ya sharia sha usilamu, ani wakati ula, ridjihudumu, no silamu hatru. Baba ndidjo kapvasa, si mabubu, edo hatru kena ndo adjuwao. Apvo nge kari shiliya nao. Ashe ma Amerika apvaha ngwadjuwao. Kwa yahatru. Ngwasomao. Wadja pvanu ngasina maha 10 ngwatsuko wisoma. Hata ngwadjuwao raha nasi. Bayara ndzo ndo adjo rani. Ina mwambe ma Amerika, warani, rike harimwa usilamu. Wa kweli. Na mwambiye, mtsiwariye. Ba pvanu, entsi yahatru karina udjo pvangawo, pvatsina sharia shahatru, sha usilamu. Emaisha mayi yanu, ndapvo ritsoenda sharia. Ndapvo ritsoenda sharia. Uka baada sharia, maesha. Mze wangu pvanu we ulima, hau we Mi ulima. We ulima. Mi ulima. Unu Moroni hau? Mi ulima, iho rangu nge tsi djau ntsi dja tsi vumwa. Djau vumwa mbapvi. Tsika harimwa zi hadisi zangu mi na nyizi. Ewa, marahaba. Ndazinu wizo wizo. Hundiyo nangushiya wo. Ewa hunu Moroni. Hunu. Ndiyo nangushiya. Ndiyo nangu. Ngono, yo aduza mshanga mayiyo. Ula ndo mdjomba wangu yakalola hunu. Kalola mwana mshe. Pvanu ngawe na wana? Ha? Ngawe na wana? Ndjaparo subuti nilole, ntsidjoza mwana adjoka, adjorenge mazihabi yanu, hanangamiza. Ewa. Yo ndisha tsongeza utso ulola. Wizo, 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 wizo. Utswandza ulole mwana mshe hata sababu utsidjozaya. Bali wa mndru atsidjo hanangamiza. Hanangamiza wandzaya. Amwandzo ye hanyu yangu yinu, ndjo kande yangamizo wandzaya, au nde inyongo wa wandzaya. Shaitike ajali yaho wahuzaya. Ehe. Ndo kutsutsaha uzaye mwana atsodja ka ajali haho. Aha, no wandza. No wahuzaya. Wo ndo uhara ndo nuwo. Wo ndo uhara ulo nuwo. Hata kudja paro nungu na ndauna mndru mshe bavuni. Elwa, endo gwe Mnyezi Mungu kadja paro ntswaliti niyo. Iwa. Mimi. Mi tsina ashikiya mndru mdzadze. Wana washikiya ya hindri. Nashikiya hawo ila la harumwa hindri. Mba hindru nile. Nonde mbaba nulale, ndjepvo tsasi ndje ndo shinda mi nanyi, au nendo hazini hangu, nifanye zi hazi zahangu, ndo nikauhe, ndje ndje ndo shindana. Basi. Monsieur Mao. Kuna unu nda namba nuko. Monsieur Mao. Marahaba, hamara ya saya ngaridjoka na wakati djeri hadisi wazima sinawe, ha? Marahaba. Mndru ndanyi. Ngwandru nda, marahaba. Ba mi Ali Swalihi hatso ikao na aswili. Ali Swalihi haka uduhu waswili. Hatso ni aswili hatso rangu. Iwa. Ika wahema mwa waho ya la yontsi, ngiadje hunu. Mashallah. Ukaishiliana na Ali Swalihi? Hakika. Sha kapvatsi mndru akazidjuwa. Kapvatsi mndru akazidjuwa, ba ye hata yeye waye, ye kaudja hata kaidja laha mndru. Alaha mndru ndo mwandza, akamwandza ni wahe. Endo mwinyamndru djahe. Endo mwinyamndru djahe, wo nde akamwandza ni wahe akampara, yadjanonese, yadjamonese. Mashallah. Marahaba. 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 Mdungu wazima na Monsieur Mao, weze fikira zahahe. Ye dini ya kiislamu nge ladhimu ike na nvu. Ye sharia sha kiislamu nge ladhimu shisimamizi harumwa yentsi. Okay. Rirumie sharia sha kiislamu, rirentsi sharia sha kinaswara. Okay. Iyo ndo ndzia ndzima idjo uripvukisha, ridjuwe yentsi ibariki. Ngwambo ukaya holiho Mao, ngoneso ya ukaya, ze tsumu ne ze swala riswalio hunu, zinu swala za ndrabo na tsumu za ndrabo holiho. Hakika, hakika. Ye sharia shirendesao, kashitsi sharia sha kiislamu na si ngarambao, si maislamu. Hakika. Izo ndo fikira mshindzi kao ndo razipvahara, usoni mwa Mao, mze wahatru kao rika wazima sinaye. Marahaba.